Dagur 2, 15.00 til 17.00. Konur hrapa niður af byggingum og reka sig á flaggstangir sem standa út úr veggjum húsa og hringsnúast í loftinu. Konur hrapa niður af byggingum, píra augun og reyna að fremsta megni að missa meðvitund áður en þetta verður of raunverulegt. Konur hrapa niður á byggingum og hælaskórnir losna af fótum þeirra, verða eftir einhver staðar í skyn dauðu andrúmsloftinu. Konur hrapa niður af byggingum og fá farþegaflugvélar í ennið, beint á milli augnanna, eiginlega í ofanvert nefbakið. Þeir eru miður sín, alveg miður sín. Þetta ægilega vont. Og konunum finnst hrikalega ósangjant að hafa misst fótanna og dottið niður í þetta viðburðaríka helvíti. Flaggstangirnar dúa undan þeim og þeim kalt svona berfættum. Flugvélarnar eru fullar af fólki sem æpir sínar hinstu kveðjur á ástvinni sína í gegnum farsíma. Hágrátandi og konurnar vit ekki hvaðan á þær stendur veðrið. Hafa þær óafvitandi flækst í eitthvert alþjóðlegt hryðjuverka brugg. Það væri nú eiginlega einum of. Líklega óhætt að afskrifa þetta með flugvélarnar sem hel bera tilviljun. Flugfreyjur eru stöðugt að brýna fyrir fólki að slökkva á farsímum sínum áður flugvélar fari loftið. Örbylgjurnar í símunum rugla siglingatækin sem stýra svo flugvélunum beint í ennið á konum á þess að flugstjórinn fái rönd við reist. Svona getur nú lífið verið skrítið. Það hefur verið skrauf þurrt í allt sumar. Varla komið dropi úr lofti eða sést ský á himni. Konurnar gretta sig og hrista höfuðið. Hvað eru þær að hugsa veðrið? Á svona stundu? Hvað alla brúðkaupsdagan og fæðingarnar? Einhvern veginn alltaf sól þegar fólk giftir sig en stormur þegar börn kom í heiminn. Í fjarska brennur Esjan eins og logandi bifukolla. Það spáir rigningu en líklega hangir hann þurr. Svona nú, einbeita sér. Ekki hægt að stöðva þetta einhvern veginn? Kannski ef maður ber fyrir sér hendurnar verði lendingin ekki jafn harkaleg. Afglapa hugsunaháttur þetta. Best að sætta sér bara við orðin hlut, dást að útsýninu á leiðin niður og skella svo æðrulaus í gangstittina þegar manns tími kominn. Vonlaust að ætla að byrja kvarta á þessu stíu málsins. Þegar dagur komin að kveldi. Konur klæjar í bringspalirnar og þær klóra sig. Það hefur ekki komið degur dropi úr lofti í næstum því fjóra mánuði. Sól dýrkendur fagna gapandi veðurfræðingum. Þú ert ekki dáin. Aftur. Þú ert alltaf lifandi. Sama hvað. Og samt svona hátt niður, húsin, jörðin, dettur eða dettur ekki. Þú telur niður sekúndur og mínútur, telur klukkustundir og daga, mánuði, ár, áratugi, aldir og árþúsund. Tíminn gengur fram og aftur, sekúndur og mínútur fram að við en nær óendanlega langt aftur. Eins langt og augað eigir hið minnsta og líkast til ennþá lengra en þú getur látið þig dreyma. Og hratt líka, svo ógurlega hratt. Deplar augunum og 10 ár eru horfin. Þú ert nýgift og rétt að verða ólétt í fyrsta sinn. Liggur á bakinu í sófa, reykir sígarettur og býður eftir Óladóra sem skaust út í ríki eftir bjór. Þú deplar aftur og verður barn. Deplar og verður unglingur. Deplar þig inn í sögubækur. Þú manst ekki lýðveldisháttíðina og manst hana samt. Eða veist hana, grunar hana. Deplar þig úr borg og út í sveit. Nú búa allir á bóndabæjum, bræða tólk í moldarkofum, éta úldin mat og handrit sem verð ekki heimsbókmyndir úr þessu. Deplar þig inn í heimsbókmyndir. Menn klofna í tvennt undan þungum sverðum. Menn guppa framan í óvinni sína. Menn hoppa hæð sína. Finna lönd, flýja lönd. Menn guppa í borðháum knörrum. Lyktin óbjakk og margir deyja. Menn nauðga þrælum. Þrælar drepa menn. Menn skrifa annála og kvæði. Þráðurinn raknar þegar allir eru í útlöndum nema fáinir munkar sem þú ert ekki einu sinni vissum að þú munir.
kannski dreymir þig. Deplar og þú situr á sillu hátti við borginni. En sama hvað þú deplar kemstu aldrei nema fáeinar sekúndur fram á þig. Gefst upp á að depla þig áfram og heldur áfram að depla þig aftur. Þú útskrifast úr háskóla en heldur enga veislu. Þú vinnur við skúringar og skammast þín. Foreldrar þínir skammast þín líka og frændi þín útvegar þér vinnu. Þú ert skrifstofustjóri á lítilli auglýsingastofu sem fer á hausinn. Þú ert atvinnulaus og foreldrar þínir skammast þín. Frændi þín útvegar þér aftur vinnu. Þú ert ritari í menntaskóla og hatar hverja einustu sekúndu sem líður. Segir upp og deplar. Þú ert barn og það eru jól en þér finnst það væmið og þú deplar aftur. Ritari í menntaskóla. Þegar þú hættir segir pappiðin þér sitt hvað raunveruleikan. Þú segist hafa óþól fyrir raunveruleikanum en þykkur vinnu við að aðstoða frænda þinn sem flytur út flökunarvélar. Þegar hann kosinn á þing fylgir þú með. Hann segir af sér í kjölfar hneykslis. Hann sannfærir þig dómsmálaráð þegar að skipa bróður þinn lögfræðingin í hæstarétt með því að hóta að senda fjölmiðlum ellar skjöl sem sýndu að dómsmálaráð þegar hefði dregið sér fé úr opinberum sjóðum. Þú gerist aðstoðamaður annars þingmanns sem verður þingflokksformaður, sem verður flokksformaður. Þú ert á grænni grein. Þú deplar. Ástin gerði ekki boða undan sér. Þeir finnst það væmið og deplar. Þeir rífist, eignist börn, sættist, kaldlind og ástúðleg til skiptis, elskist og ríðið, kyssist og kjassist, farið út að borða á ammælinu þínu. Þú tilkynir vinum þínum að þú hefði gerst grænmetisæta en hummar spurningar þeirra fram að þér þegar þú nennir ekki standa við það. Óli Dóri kaupir íbúð í háhýsi án þess að spyrja þér ráða. Vildi koma þér á óvart? Það kom þér á óvart. Rífist, sættist, flytið inn. Deplar. Eitt bann, deplar, tvö bann, deplar. Leghálskrabbamein getur ekki eignast fleiri bann. Þú ert þó að lífi guði sér lof. Finnst það væmið og deplar. Menntaskóli fyllir í dimmisjón. Þú ert klætt eins og fáiti, eins og spítalamatur. Þið eru geðsjúklingar. Þetta var áður en það var tabú. Þið eru full og sofnið á austurvelli. Þeir eru aldrei verið nauðgað. Þú ert eina þeim. Til eru mengi kvenna sem hefur aldrei verið nauðgað. Það breytist ekki austurvelli. Þú ert í Glasgow í verslunarferð en gefur betlur allan peningana þeina. Tínir svo debitkortinu sem þú munt finna aftur hálfu ári síðar undir sætinu í bílnum þínum. Bílnum þínum á Íslandi sem er ekki með þér í Glasgow. Hringir í bankan sem getur ekkert fyrir því gert. Þú borðar ekkert síðasta daginn, betlar fyrir rútin út af öll. Grætur alla leiðina heim. Finnst það væmið og deplar. Þeir líður eins og þú talir annað tungumál en börnin þín en þú virðast ekki taka eftir því. Láta eins og þið talið sama tungumálið. Þú reynir að útskýra þetta fyrir þeim en þau skilja þig ekki. Þau gráta og taka tennur, sjúga þeir brjóstið, þeir finnst það fáránlegt en viðurkynnið ekki fyrir neinum. Þú lætur eins og ekkert sé. Deplar. Þú ferði vinnun og kemur heim. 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 Deplar. Þú hringir þín veika. Þú situr á sillu langt yfir heiminum og býður þess að Óli Dóri komi heim og færi þig inn í hús. Þú andvarpar. Það spáir rigningu en líklega hangir hann þurr. Þú ert óþolinmóð. Yrðarlaus. Sólin stendur hátt á lofti og hún blikkar þig. Þú deplar.